Hasti ganagi tabuk huati kri haini bai tongko sangtonai lukurok belaino tongke sabok laijak satung keprab ngabai. Salburum do satung keprab ngabai tongkoi cawai syukurin tobaikha hastini jotor lukurok. Abo haikino hatio fainai laisunai rokni bagai YTF ni sengkrag rok judake wan sugui jerok hatio fayo eba samong nangai fayo habanogo thangai tongo abo hai lukurokni bagai Ampi YTF sakthari Lukurokno tui khaninani bagai buskango agogoi faika.